Hata manö zote telefon nomor nono andre he ba Citalu Bongi. E Siti ö. E Siti. Hata zote telefon ya'ugö andre nogu. U'angkat manö ini. Kebetulan ke nono andre no so ba kamar mandi. Halo. Halo. Haniha da'a onogu? Ah, Gabuli, Pak. Aha, hana wa ötelefo nono khö? Oh, so niŵa'ö. Haniha ndra'ugö? Bua Gabuli. He so moroi khömi onogu? Moroi ba Cipatinera Bae, wösa. Aha. Hawa'isa hubunganmi nono andre khögu? Oh, awöma ba kampus, Pak. Hana itema ötelefoi ia ba cewala bongi si mane ha? Hadia so niŵa'öu? Oh, so nifatunöma tentang tugas moroi ba kampus. Haniha wa döimö andre? Bua Gabuli, Bapak. Aha. Gabuyu da'a? Ya'ia, Pak, ya'ia. Hadia mado Buyu? Mado Harogö, Bapak. Oh, mado Harogö. He so moroi khömi? Moroi ba Cipatinera Bae. Hana wena urongo mbanua hökhömi? Ha u'ila da'ö, Pak. He so mbanua Sifakelera Bae ndrö. Ara si möi ba narö danö misi to'uö khöma, Pak. Aha, ba lau onogu. Hana wa ötelefo nakhimö Gasiti? So tugas moroi ba kampus mena'ö, Pak. Musofugu khönia. So niŵa'öu khö nakhimö? So mena'ö, Pak, na lö fatimba mena khö Bapa na so ia ba da'ö. Oho. Ba lau ya'u fehede ya'u ae. Mifahuhuo dania na moso ia. Oh, lau, Pak, lau, lau. Ba lau. He Siti. Ya'e khöu Gabuyu moroi ba mbanua Sifakelera Bae lau. Ba telefomi. Oke, Pak, so bölö. Halo. Halo. La. Halo. Halo. Hadia fakawa ami Gasiti da'a khögu? Lö'ö, Pak, lö'ö. Hawa'isa lö fakawa, ba na telefo ya wa walawa bongi si mane ha. Börö tugas mawö ya ini, Pak, da'ö niŵa'ögu khönia wa. Ba lau. Na memang moroi ba dödöu atö khö nono andre, khö Gasiti, Ae ba nomo. Oh, lau, lau, lau. Lau, Pa, na memang. Aha. Talau fatelefo mahemolu siang e, ma sore-sore na no pastikö. Ba tola ki örugi nomo khöma ba da'a ukiri khöu alamat nomoma. Lau, Pa, saohagölö, Pa, e. Ba lau. Na soroi ba dödöu sa'atö ofeta rögö ba nomo. Lau. Ya'ahowu, Buyu. Ya'ahowu. Bunu. Aiwa, tauno da'a ya da'a. Oi ki bua-bua awai lalimo zatua. Fakawa-kawa. Tenga sa'ae lau dödögö kuliara ba kota Medan andrö. Ah. Sofua khö Siti wana asili, takhönia Buyu da'a na no pernah khö ira.